Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, абас лассы-лассы иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы арҭ ажәақәа аҵак ҷыда рыман, уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Сергеи Багаԥшь иԥсы алан иқыҭа гәакьа Џьгьарда, иԥсҭазаара даналҵгьы инышә нап ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьнаҵы Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа реиԥш иара дыздыруаз, изааигәаз ауаа. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Иахьа ицеит 7 шықәса Сергеи Уасил-иԥа идунеи иԥсахижьҭеи. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ауаажәлар рхаҭарнакцәа ирацәаны ҳауаажәлар иахьа дахьамадоу есышықәса абас иҳаҭгәын иаҭаауа дыргәаладыршәоит, ихьӡ хашҭра ақәымзааит. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1959 шықәса рзы Аҟәа. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегьы рзикит ауаажәларратәи аполитикатәи аус. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз атәыла адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Сергеи Уасил-иԥа ихшыҩи иԥышәеи иполитикатә хәыцреи ирыбзоураны аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара иоуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Анаҩс ҳтәыла ахьыԥшымра азхарҵеит еиҭах хә-ҳәынҭқаррак. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Васильев-иԥа аҳәынҭқарра аиҳабы, ар реиҳабы, даанаҵ Аԥсынтәыла азы аџьабаа дуӡӡа збахьаз, ахьыԥшымра аганахьала аус дуӡӡа адызулаз, игәалашәара уи ус иалырҟьаны иузҳәом, иашаҵәҟьаны иҳәатәы рацәоуп. Аха ацәыӡ дуӡӡа ҳамоуп. Иахьагьы даҳгәалашәоит абри ахьыԥшымра иааиҵаз аганахьала, иахьа амҩа ҳақәуп, игәалашәара ҳцәымзааит. Усоуп ауаҩ қьиа, ауаҩ бзиа, ауаҩ ԥшӡа. Дарбанзаалак ажәлар дара еснагь идалырхуеит раԥхьагыла. Ианиаамҭаз, даныӷәӷәаз, Сергеи Уасил-иԥа абас ажәлар изныкымкәа-ҩынтәымкәа аҳәынҭқарра анапхгарахь днаргахьан. Џьабаақәа рацәаӡоуп, хымԥада. Иҟаиҵақәашаз ыҟан. Иҟаиҵаз иахьа ажәлар иара араиком аҟны аус аниуаз аахыс, абри Сергеи Уасил-иԥа иҟаиҵан, абас иҟаиҵан, абри иусушьа абас иҟан, ауаа абас дырзааигәан, ажәлар ргәы иман, игәаԥхарра ажәлар ирныруан ҳәа. Абас ажәа ҟәандақәа еснагь изку, сгәы иаанагоит, ԥсыуак дыҟанаҵ, иара пату иқәызҵоз, иԥсы ҭанаҵы уи изку ажәа ҟәандақәа еснагь ҳажәлар рҿы ҟалоит. Змилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа рыцеиҩызшоз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Президент, не президент, человек, который достигает каких-то высот, он должен понимать одну вещь, что и президентская должность проходит, и кресло уходит, и нужно этот срок прожить так и поработать, чтобы потом опять возвращаться сюда, к своим соседям, к своим друзьям, с тем, с кем вырос, потому что это не уходящее, это всегда с тобой. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы ихациркыз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иара ишьҭахьгьы иаццоуп. Сергеи Уасил-иԥа игәалашәара амш аҽны Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит ҳәа игәышьҭыхго ажәабжь ааҩит. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.